Lamani pherwi thangwi lama ganani kaisa nogo habwi thangkha rod twijak khungsa Bolero malkhung. Abo bai kisasani bagwi langma chonani katikha nokni bororok. Patimung Sonamura thanani Madhubon Naka Point amchaio. Malkhung sonani saktharmung kwrwini bagwi haino hai Sonamura thanani Madhubon laharo patikha tei kaisa kirimasingsa lahar patimung. Chasalo TR07A1653 marini rod twijak khungsa Bolero malkhung lamani pherwi thangwi lama ganani kaisa nogo habwi thangmani bai kisasani bagwi langma chonani katikha nokni bororok. Patimungni yagulo malkhung sonaino kasukha police. স্নান টান করছি, করে এসে ঠাকুরের ফুল তুলতাছি। আমি ওই এদিকে মাত্র গাড়ির আরো পেছনে এদিকে মানে ফুল পাড়তাছি। ইডির শব্দ শুনেই আমি এদিকে আছি, এদিকে তো যে বেড়া টেড়া সব খুলে যেতে আমি একটা দৌড় দিয়ে ঘরে ঢুকছি। আমার মেয়ে স্নান করতেছে সাপ্লাই, আমি এদিকে আসলাম। এতে কেউ আহত হয়েছে নি? আহত হয়েছে না কেউ, মানে আমি এরপরে আর কিছু করতে পারতাম না আমি। Phiyaba patimungno twi Naka Point o tongnai police rokni phaising kok susamung tisakha amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.